borbad goillí. Hoókkán gór baki accíl aijja zai dórai dilí. Ki goijjé dé Ruáingaye tuáñrár hóti? Ze tuáñrár górór hóti taré tuáñra maro latí. Fura Ruáingar gór dórai di nofaríbi cántit táki. Ekzonollá bóli 10 zonoré kiyólla duk diti? Oinno zonoré duk di. Ó Allah, añára Rohingyaye har goijjé hóti, añárar uore ki dekín zulúm. Yar age yó Boli Bazar market óite agagura oin dórai diyéne céc gorí félaiye Rohingya ókkolóre. Yá yó abar oin dórai diyéne añára Rohingya ókkolór gór bari beggún furai félaiye. Ó Allah, one ó Allah, one bade kiyó nái añára Rohingyattú Allah. Ó Allah, tuñí sailé faribá Allah. Añára cúnar Arkan gánore añáráre bek dibálla Allah. Talfala sánit tákidde de ó Allah. Añára bicí nijjatonot así Allah. Ó Allah, onor hañsé añára ki oforát goijjí engori Allah? One añáráre kóma gorí do Allah. Añárar deccán añára faifán. Añáráre ki toufik do Allah. Ar añárar báiyaindór beggúnore ek suluk tái farifán toufik do Allah. Ó Allah, añára Rohingya ókkole edikkinká zulúm háir Allah. Zeré zaiyóre Rohingya ókkole marer latí, gór duar furai di félaiye Rohingya ókkolor. Ó Allah, Bormá tattá górot táki enere kempot aiyéne telfala sánit tákire ri ó Allah, zulúm háir Allah. Ó Allah, añára Rohingya ókkole engori har goijjé hóti Allah. Ó Allah, onor hañsé Allah, hát zor gorí ene maf sair Allah. One ó Allah, añára Rohingya ókkolore ó Allah, kóma gorí do Allah. Añárar deccán añára faifán toufik nosib formai do Allah. Ó Allah, añára Rohingya ókkol bicí nijjatonot así Allah.